kangho nang, ne nangkiju alam, sengve dolang ma nephan. Wow. O kangho nang, ne nangkiju alam, sengve dolang ma nephan. Bocherap longle ne penang. O korpi ne nangphan, nangpapho phe nangbang, rupha bang jutap alam, ahok tin ri nephan. O korpi ne nangphan, nangpapho phe nangbang, rupha bang jutap alam, ahok tin ri nephan. Lasi phere ri nephan rupha jutap alam, nangseng chethe non nephan ne nangkiju alam. The non nephan ne nangkiju alam. Lale. Oh. Ning singsam do, ning singsam do. Kardom, kachinghon KAT News kelang arat do-an. Pini lethot ta ilitum chingki chethan mate chihut chiput ajai mek along ilitum kachinghon kachopha pon do. Lake ilitum non ove kimi angbong nongnam chethang klong mate neli tame neli ning kachingsam nai alun sepo lapuson. Ilitum kadokave ta chini lapen alangli alun chethang klong chethang klung alun alangli kelun pon do mate kasonse pon do. Lasi ilitum chepachini alangli pen, alangli lake pu kehai ano. Kardom. Lalo. Tangte nelitum KAT News bitung ahin pen nangliphan kardom mate nangchoro-iklo, nangli son suri asai do pen nangchetongdun mate nelitum nangchopha ateng pen nangli nangpale thek apot. Thuk. Lalo. Neli kechengsi nangliphan nangkarju kangtung ke lapuson helo. Nangli kopi pusi lun kelun nangli ning kehang? Choro parpiklo, neliphan lapuson, koson lapupo, mesen alam neliphan nangparju apot, lasi neli chethan the aphrangsi neli men Bidong Timung, neli havar Sangti Hidi, lapen non neli dobom ta Sangti Hidi masi do. Lasi neli po amen Bali Timung, lapen neli pe amen Dingpi Lekthepi. Lasi lun kelun ning hang mane neli aphrang ko ke neli ta lun lun ke ning hang ove. Lapuson. Oh, alam ke ning hang ove. Neli ningkan 8 lason ahut lo. Je nepo abang neli hem lun, nepo abang lun lunpik, lapen lun ketok ning hang oya. Oh, kalang. Amat neke neli aphrang ke football ahin abangsi bisi ke ning hang. Oh, kepathu ahin. Kepathu ahin abangsi ning hang. Ning hang lapuson. Sport ahin. Kelun abang ke an ning hang. Ning hang ove. Kepathu abang ning hang lapen la itum koson lapupo Karbi cultural dance he. Oh, cultural dance. Oh, lahai abang Rinong Chingdi Nimso Gurung lahai abang ke kanun o. Sitame kelun ahin abang ke an neli ning hang he. Oh. Sitame neli po abang neliphan nangpulo. Nangli, nephan nangpulo nang lun lunvek nangji. Pu alam neliphan nangpulo he. Amat neli ta ne lun thekthe le kosonlo. Pu ya lo. Kalang. Amat ke sarbura abang neliphan neli po abang nangtokpilo. Lapen alang pulo, neli thilo sitame, neli dollar do nangji. Pu la, kalang, alangli abang pu ya lo he. Kalang, kalang. Po abang pulo. Chok, to, pu ya lo, ke sarbura abangsi alun nangtokpilo. Lapen ke neli la Junior Festival along. Kalang. Lun unlo. Oh. Oh, Junior Festival along lun unlo. Lapen ladak neli kechengsi nong-e si lo. Oh, halaso ahut, halaso ahut. Kechengsi lunlo. Lapen kelong anong-e ta kechengsi si longlo. Kechengsi. Halaso kopi aningkan lapuson po nangli? Ko-an arta lapen neli kopuson? Ningkan 9 ma ningkan 10. Oh. Lason arta lo. Ningkan 9 lapuson ahut lang. Lason ahut. Oh, pute arta jum-ik hek lapuson lang. Biho lang neli ta. Bihek. Neli halaso ahut ningkan 9 pen ningkan 10 lason angbong si labangso Junior Festival along lun unlo. Kalang. Lapen laso det pen aphi neli penang an apor lo pu hem sarbura abang lun nangtokpibompo. Guitar pen lun lunbom, ajatbompo. Lapen laso ahut penang neliphan nangkamkhi ta dolo he. Kalang, kalang. Ke neli ta kecharli arta lang mati. Kalang, kalang. Charli arta lang. Lapen ke neli guitar ta ave. Ene Junior Festival along la best team lason son kelong do mati. Nelitum halaso nelitum Nihang Donsuri along nelitum Mil Herai KCS unit pen chepatedunlo. Lapen nelitum best team along le second best longlo lapen nelitum aphan kemesen lason guitar nangpilo nelitum aphan. Labangso guitar abang neli abang penang an use lo, ningkan pho throk lason use lo, ke festival along ke hingno dap mati. Kalang, kalang, kalang. Hormu hingno dap. Amat Labangso guitar abang hingno daklo, lapen neli abang hem chevandetlo. Lapen la vakdak laso bangso guitar. Amat neli abang Fevicol pen pacherap, pacherap si hem cheselamlo. Anke neli lahai pensi kecharlilo. Kecharli, kecharli. Kecharlilo. Lapen laso charlibom, charlibom pen Kaji Ronghangpi Memorial Talent Hunt. Do, do, do. Oh. Lason do, do. Memorial Talent Hunt. La do kilo. Anke laso ningkan Jyoti si hailo. Samson atum dolo. Laso ningkan neli ta audition pidunlo. Laso audition pi ahut. Hala ke kopi aningkan lapuson po? Lason po, 14, 15, ma 16 lason adak po. Labangso ahut nelitum along ingkor do, nelitum aphan nangchinghonpik, akhei sir. Bijoy Lekthe sir si dolo. Laso ahut, laso ahut neli fan lo alangli. Kalang, kalang. Sitame alangli koson niyom si inut lunsepo le, lason kedo ma pen neli ta. Ingkor kedo ma po, labangso. Ingkor do ma lapen neli abang matha vi yalo. Kalang. Amat alangli abang nangchinghon, oh, alangli si nelitum aphan nanghanglo yalo, audition pidun yalo. Kalang, kalang. Amat labangso audition pi ahut neli first audition dan masi klobuplo, longde labangso aningkan. Halaso kecheng aningkan abang. Kecheng aningkan lo. Kalang, kalang. Longde anke neli ladet pen aphi thangthe po, kosonlo pupo, ining chepathelo he. Kalang. Laso det pen neli akaprek neli mena amat neli sarbura pen badet neli ta lun tok charlilang. Ining mathalo. Amat ke sarbura abang aphan abangke kalang sarbura neli ta ketok charlilang. Alam le he. Amat methang ke mat arjap lang, lapuson he. Lason lo. Nang jongsi lason charjap nangji pute, neli ta asap neli ta charjap lang. Methang charjap lang. Lason le he. Kalang. Amat sarbura abang nangpulo. Chok, tongon charlinon, chokche adim ani neli pakeng ponpo, alam he. Amat neli lo. Kechengsi neli dunlo Matching Asami. Matching Asami. Neli laso alun asat chelangji pu jalo tok atok detlo. Lapen labangso alun neli pohona chok chokche ta neli charjuje laso. Neli, nangli nam beng penang nanglo hala Matching Asami pu, Asami pulote labangso Matching Asami abang ha. Matching Asami pu labangso alun ma? Oh, labang, laso labangso abang. Alun. Neli tame neli ning dokpik labangso alun. Labangso alun lo. Oh, kalang. Labangso alun neli. Neli mena si chetoklo, lapen kabon, tune ta neli mena lo. Tune ta nangli methang ma? Neli mena lo. Lapen labangso producer alangli Raikom Terang halo neliphan. Koson pupo dak Diphu lo, Diphu nangkevan chenglo lapen audio record alangli halo neliphan. Koson pupo, alanglitum production pensi neli labangso alun kelun chenglo, alangli si neliphan studio along lun nai palun chenglo. Oh, labangso alun helo, mane nangli studio along ke-record cheng labangso alun helo. Oh, nangli la, kai along ke. La le helo. Ke labangso alun koson pen ne, koson pen ne, Arnam akanghon pen neliphan. Koson son pen ne rat atum nangkarju pen ma neli ta asap o. Chethangpik hangjang. Neli alun si le juno dak sitame. Kalang. Bang rat atum aning hang pen. Amat neli ta asap o ningrung chet ason dolo. Kalang, kalang, ningrung chet lo. Lapen ke laso det pen ako neli penang akaprek kaprek alun lun o la. Kalang. Ke lapen laso angbong, non het jong kachethang pluk. Hala, music video mate a video binong abang, sono klangkle angko pen alun abang si kachethang lit punak lapuson. Labangso alun neli tame nangliphan nangchini cheng mate nangli se pu, mane ke-notice cheng labangso alun ke non het jong ilitum kachethang klong la. Ruve kejang pu lake. La, ladak pen nangliphan. Mane nangli se karjulong cheng puson lo, mane nangke-notice cheng lapuson he. Lasi labangso alun ta nangli methang si kachetoklo ma, lapen ke labangso alun konatsi ke-recording dam ma, labangso alun aputhak nangli than-ik tha. Labangso alun Ruve alun neli. Labangso alun neli mena si chetok lata. Lata. Lapen tune ta neli mena lo. Kalang. Lapen ke labangso alun ahut abang ke neli lun kelun abang asap o katura ason dolo. Mane financial kave. Kalang, kalang. Ayat lason he. Amat labangso alun neli toklo. Anke halaso ahut ladak nangpachethak lo alun se pima lo he. Ka-et Ingtipi. Ingtipi, kalang. Alangliphan neli labangso alun toklo. Lapen parjulo. Alangli abang ning dok, ya he labangso alun. Kalang. Neli pinu la, pinu. Neli lason lason alun ketok do. Koson neli along poisa avedet. Lason tangka sa-ut duri chet. Tangka duri chet. Lasi nang koson pupo ili, ne itum hai neli lun na. Lapen nangli, nang sponsor ji ma. Pu alam lo neli aphan arjule he. Alangli, ke alang abang han pulo. Chok. lunang pu alam nangpulo. Ne tangka sitame ne pipo pu alam lo. Amat lang nangchaklo, anke neli haladak Taralangso si record damlo, Horen Tokbi Bihai Studio lo. Lapen labangso alun abang nelitum dubbing det ayat det pen, Sir Jibon Longjon Cine Production si nelitum release lo. Lapen labangso alun neliphan ajo si nanghang, Sir Bipul. Neli chinghonpik alangliphan. Kalang, kalang, kalang. Neliphan ajo Jibon sir pen alanglitum neliphan nangkurilo. Lason lason nangli lun, lason lason klempo pu alam le he. Amat le chok nanglitum jongsi, nanglitum hangke neli, nanglitum neli lun ason keklem ke neli ta kopai the kopai, kopai ke, kalang, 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 tema. Alanglitum. Amat ke, alangli abang alun nang-enlo. Lapen ke alangli neliphan ning nangpatheklong he. Nangli asap ta mathari, neli nang-ot pi pamepo, lapen mesen klemang pu alang, alangli neliphan nangchak he. Lapen neli ta ning chethe. Sir Bipul si nangklem pipo, neta labangso alun ke hit vek ko. Hit vek, hit vek, hit vek ke. Ning chetheklong ning lapuson lo. Chethe lo, lapuson he. Kalang, kalang. Hit vek po, lapuson lo he. Anke labangso alun video selam detlo, lapen neliphan penang an la kelang, mane video shooting tangdet pen penang atum ke kelang editing lang along, lason atum dolo he. Do, do. Neliphan phone nangkurilo. Lun jumi, video lang me-o ko dei. Wah. Mane la klangkle release le angko. Release le angko lo. La editing ahut kadokave ahut atum hadak a-team atum si nangliphan nanglo le. Lason lo. Anke neli ta ansose ning arong char jalo. Kalang lo. Lalo. Anke promo abang pilo. Anke neli la full album abang he. Full album abang ke. Laso abang kakanghong. Penang an neli ta lak lap lo. Kalang, kalang. Kelang neliphan lak lap lo. Sitame sir abang neli adap si release pon pu alam lo. Ajo si labangso a-video release. Kalang, ajo. Anke ajo release neli lang lo. Neli ta. Anke neli thurthelang neliphan. Thurthelang neliphan adap aphrang konlo baji pho lombo neliphan phone nangkuri. Phone nanglo. Nang video langlo ko. Lang mepik an pu alam le he. Neli ta an mek-i tame di ho. Phone cholai si labangso video langlo. Neli tip vet kachelang labangso video. Bati pho bati throk ne chelang detlo. Mane la itip kangpu pen, pajut kok pen, ako pajut kok, pajut patai pho le. Replay lem detlo. Replay lem detlo. Kalang, kalang. Isi ako story damlim amat lang mepik a video. Lason lang, kalang, kalang. Ning chingsam do. Lapuson lo. Lalo. Tangte non nangli kopi a-project si deng-ikbom lapuson? Neli apor panohok he pin pen nang-arju-ik detlo. Neli project dembom mane do akimi nelitum Hojai keklem dam a-project do. Non phli pho bak lason dolang. Oh, phli pho bak do. Itip vet si labang ke release ikpo lapuson. Lason lo. Lalo. Lake hadak ke nangli kapachethak ke komat a-singer pi lapuson ne bangphi. Lunsepi, nelitum lunsepi la he. Lalo. Maching Sami tu non klangpo. Labangso alunjir along nelitum pachethak. Nini tu pen masi pachethak. Maching Asami tu pulote hala aphrang halaso Maching Asami pen non labang itu lapuson ma? Lason lo, lason lo. Halaso angkung pasi. Angkung mate angthun lo he. Angthun lo. Angthun lo. No. Halaso prekjak ji angkung pasi. Pute lata. Halaso angthun masi nelitum labang ke kaselam tu le he. Lasi penang neli jirpo atum neliphan nangpulo. Laba Maching Asami abang nanglitum selamlo sitame non itip la nini tu pen luntha pu alam neliphan nangpulo he. Neli ta koson lo pupo. Jirpo atum alam karjulo he. Kalang. Nangli, nangtum jongsi lun nangji pulote chok lun nang pu alam le he. Kalang, kalang. Sitame neli ne abang ke Maching Asami tu si lun vekji pu alam ne ta. Amat ke Maching Asami non tu lo he. Lun tanglo, dubbing tanglo. Non irui bak te labangso lun klangpo. Te la nitu pen ke nangli kechengsi lang ma? Mate laso aphrang dolo ma? Aphrang la one abang hala pensi lunlo. One abang ke? Maching Asami abang he. Oh, kalang, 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 kalang. Non la tu along sitame alangli pen vek nangji pu alam le he. Pu alam lo. Lapen dolang. Non nelitum la Sangti Hidi pen man le he. Sangti Hidi. Kehai Joy Babu sir si producer lo. Alangli si neliphan dori phuphe anta nangkeraplo. Lapen kalang, kalang. Alangli Joy Babu sir lapen Karbi Anglong Autonomous Council sir EM Jagat Singh. Jagat Singh, kalang, kalang. Alanglitum nangkerap ajoine si neli non puta lapu-an ta kedolo. Lapu-an angdeng kedolo, kalang. Lasi alanglitum non neliphan phli project alanglitum nangpilo he. Labangso project non nelitum prapjin pen klempo video heihui tame he. Video tame shootpo lapuson lo. Shootpo lason. Tangte neli puthot nangkarju thuji ke lapuson helo. nangli arta ko-an dopo? Neli non, neli arta lake nonsi 26 lason ang. 26. Lapuson. Te nangli la 26 lo, nangli video, nangli methang ma kacheparjan dunji, lapuson nangli ning kehang do ma, mate chesik ding lapuson. Do ma. Lapuson. Neli non ma ke kacheparjan ahin ma ke ining hanghelang lapen koson pupo neli arta abang masabo kom cholang pusi neli jumchetlang, jumchetlang, jumchetlang pusi neli chematha. Mo pijo pijo pen klem athek. Matha. Sitame matha ponbompo, matha labang ke. Matha ponbompo he. Sitame non abang ke la kelun ahin kelun, abang si. Kelun ahin abang. Lale. Lalo. Tangte alangliphan ilitum penang lason, ilom sweat apor tame chini-iklo. Lapen ilitum ako non puthot isi prekjak ason. Ilitum kaike ason langpon thulonang, labang ke isi photographs pen ilitum langpon sinang, alangli photographs kosonson ma. Ladak computer screen along pen langpon sinang non abang ke. Tangte lake konat lo. Lake, lake. Ke ilitum kachinghon nai, Varklung. Varklung. Phu lo. Phu Ningding, lapuson. Phu Ningding lo. Phu Ningding. Labangso ahut neli Octave along neli mega audition ahut lo. Mega audition. Nelitum mega audition neli ke-un-un ahut abang lo lake. Aralangso alongsi nelitum mohor chenep-iklo. Aralangso koloso adim lang lo la. Singmirjeng. Singmirjeng kalang. Singmirjeng alongsi nelitum labangso mohor chenep-iklo. Kalang dei. Hala, la phu abang ke, laso ahut abang kopi asai aphansi kevang lo. La just lapuson ma? Sir abang, sir aphan laso ahut phu aphan abang invitation. Special, special guest. Special guest lapuson. Tangte lason thot si lang sinang ilitum. Ja. Lake nelitum, neli hem lo. La mate neli pinu hem lo. Kalang. Ke la oso abang ke kemai lake lo. Neli bong lo, neli punu asopo lo. Punu asopo. Nelitum kephang ahut, kephang ahut, kejui, kejui lapuson abang. Kephang ahut nelitum tharve room kejui, bong room pen. Kalang dei. Puthot lang thik sinang nelitum. Ke labang ke, nanglitum, nangli konat lo labang ke? Labang ke Arnam Langpi nelitum Lammet Amei ahut nelitum kejui dun amat neli ta apor mesen amat ke-perform dun lapuson. Ke-perform dun lapuson le johan. Lalo. Labang ke. Laso mohor abang ke konat-iklo? Ningkan kimi ahut la neliphan thekthedet tame jir jirni, lunjir nangparjutha pu nangkehang cheng. Ahut lo labang. Nangkehang, mane special guest, guest nangkehang cheng le, mane nangkehang cheng ahut abang lo labang ke. Invite pen kelun cheng, la adim ke konat-iklo ne? Hidipi. Hidipi. Halapu ala nangli nung background ta arloso ta aning karong lapuson lo bone. Ala lapuson lo ba. Nangli lun kelun aning karong lapuson. Nangnekdun hing lapuson lo ya. Kelang thu-ik nanglitum. Labang ke ante. Lata Lammet Amei along ma lo, nelitum. Kalang dei. Nangli along ko-an dopo ke-perform tak so far, laso, la kecheng nangli hala matching asami si kelun cheng pulo mati dei. La nangli recording det pen along ko-an dopo ke-perform tak, hongjai along ko-an. Nangli thetan. Chela khasi uni popon, neli tengte. Do betul lo. Sitame thetan, thetan adim me kom ula. Jumpik la. Kalang. Ta dolo, penang ke dolo. Labang ke ante? Labang ke non hetjong kedamtang Singing Star. Singing Star ahut. Labangso ahut neliphan nangchopha ahut. Nangchopha. Labangso ahut kopi alun nangli lun kelun ke? Neli labangso ahut kelun ke Ruve alun si. Ruve alun. Chethangchit lo mati. Chethangchit. Non puta chethang bomlang, neli tame arjupik lang Ruve ke neli favorite lo puson si. Chethangchit ahut ma Ruve alun si lunai ma neli Ruve alun si kelun. Kalang, kalang. To thulang bon ho. Oh, labang ke ante nangli ta arta jumik herang bon laso ahut ke jo. Lata lo, Singing Star ahut lo lata. Singing Star ahut. Lake The Lens Guy si mohor kenep. Oh, lata neli favorite photographers lo, lapen nelitum chimi o, The Lens Guy. Ning chingsampik labangso photo neliphan nangkelo pot. Lake mohor nanglo ta prapjin lake, The Lens Guy ke. Ahok prapjin. Kalang. Anke labang ke puke khai Christine pen. Lake nangli si jamborong kipi ma, mate Christine si nangphan jarong nangpilo. Labangso ahut lake nelitum, neli mahang kethek arni lo, non hetjong lo ladak Singhason along si. Oh. Ajo neli dunlo ho ladak. Akehai sir Mongkor Sing Ronghang amahang kethek laso party. Party dunlo he neli. Dunlo. Anke dak dundet pen neli ta penap ke neli mahang kethek lo pu chethanthe. Anke Christine abang si chinidet ya. Chinidet ya. Christine abang, Christine abang chinidetlo. Amat 12 baji kepar pen mat 1 baji, mane 12 baji kepar pen le he. Halaso a-party ahut lo he ta. Halaso party lo, halaso party ahut pen mat. Christine abang microphone humlo ma. Sanput lo bo. Ya, announce phitlo. Announce phitlo. Announce phitlo. Amuk pini ke, amuk nelimen pusi, laso birthday lo, laso mahang thek-ang ke pu alam lo. Anke laso aningve Dabur party nelitum Dabur party po hala. Bangkethom. Bangkethom. Bangkethom, laso aningve nelitum. Hala, inut ke la Mongol mati ik Mongol lo, ke nanglipo. Neli lo, inut ke la kham khelong actor. Oh, ho, ho, ho. Actor. Lalo nelitum bangkethom lo, laso aningve. Anke ladak party ajat kuridet pen nelitum hem chevanglo. Sir Bipul si neliphan nangthon lo ajat lo. Lapen Sir Bipul abang pulo, ni Rupali pen neliphan nangpulo. Penap nalo nang party patiji pu alam le neliphan he. Konatsi padoji ma pu alam le. Konatsi padoji ma pu alam lo. Ma anke chongvai no Singhason ma rooftop ma. Oh. Mate. Offer. Offer. Konat ma pu alam le. Nangli ajat ta matha nangne. Neli do pu alam le he. Amat neli ta, chot neli nangthanpo pu alam le he. Amat neli ta mathavi la neli abangke jirpo jirpi nangchehang he. Amat ningke arni samjin jin apor lo. Sir Bipul abang nangkurilo. Konat lo, birthday kosonlo pathi ke. Adim, adim ke, adim pathi ke. Thik lo ma pu alam le he. Amat neli abang, ne mek kejang lo pu alam le he. Amat anke kosonlo, kosonlo le, kosonlo le, chethan et alam le pu alam le he. Amat sir abang neliphan nangthumdetlo, ansi Singhason along nangponlo. Oh, laso, ansi, laso arni si Christine abang, Christine anta neli chophalo. Chophalo. Alangli nangchetong pen neliphan gift nangpilo. Oh, labangso ajat along. Mesen a gift lo lake. Lasi ning chingsampik, alangli, Diphu City Rep Christine Teron neliphan lapu-an kanghon kethe. Kanghon kethe. Lalo, ako a gift tame ardi do chenam lo. Ardi do. Ilitum Karbi atum pulote, methang pindeng sumpot lapusonsi gift tame chipisi, isi ardi kedo. Lasi lalo. Lalo. Ko dothulang lapuson bon ho. Lake nangtum konat lo chetong? Alangli pen. Khorsing pu nang na. Oh, kalang lo. Alangli ke inut. Alangli ta, kachisong. Kachisong. Kachisong abangphu. Lapen ke alangli ke kachibarjan abangphu. Kachibarjan, chibarjan lo ta, alangli ta. La, labangso amohor nelitum ladak Diphu Arboretum alongsi nelitum chetong. Alangli pen nelitum mohor isi ta avelang. Oh, kecheng, lasi, kechengsi. Kechengsi la. Lasi chenepsi nang pusi nelitum labangso ahut kachenep. Oh, kalang, kalang. Labang prekjak. Athe school life lapuson hulang bon nanglitum labang ke? Labangso ahut neli ha thewe la. Lapen Christine hit chit holo, Diphu City Rep. City Rep hit chit holo. Hit chit holo. Alangli Priyanka Lun tangho. Kosonlo pupo. Tantili arong. Tantili arong, oh, lahai alun hit chit chit ho ahulo. Nelitum si alangliphan kachophalo, lapen neli ta alangli fan. Halaso, halaso, halaso ta alangli lun arju. Lasi nelitum bang chingvailo. Christine aphan le hang, Diphu City Rep aphan hang hang, ilitum ning cheparong long. Nanglitum school along lo? Oh, nelitum college along le. College, oh, college along, college along. Nelitum, neli Eastern College charlibom holo. Neli first semester angdeng holo. Angdeng holo. Nelitum Karbi Fresher Meet pu dodo mati. Do, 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 do. Laso si. Labangso ahut lo. Lalo. Lalo. Laso amohor ke. Lalo. Tangte labangso amohor. Labangso amohor ke prekjak lapuson. Neli, ladak ke, ilitum kachinghon nai. Artist atum an ke, tangkring, tangkring artist atum an ke dolo. Sir Rajiv Kro, pu, ik Bijoy lapuson atum dolo. Pu Sir Bipul lapuson dolo. Anke hala pu abang ke adarsi abang ema iklo. Lunsepi lo lata. Manimka, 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 Manimka Kropi. Anke lapu adung abang ke? La ni Rupali lo. Oh, kalang, kalang. Oh, lake Miss KYF. Miss KYF ta lo. Miss KYF kelong. Non Hetjong. Kalang lo. Kehaidun ta lo. Oh, kalang. Miss Assam, Miss Assam. Miss Assam. Miss Assam. Alangli. Kalang. Kechengsi nong-e si long lo. Lake nangli birthday ahut lo ma lata? Mati. Lata kalang lo. Kalang lo. Neli birthday ahut si kachetong lo. Lapen alanglitum pen neli lason lapuson dorapet longle pen lang. Kalang, kalang. Lasi alanglitum kangni athai ta ave laso ahut. Amat neli abang chiyok non bor-i bor-an ma. Mohor, mohor aphan. Mohor aphan lok lo. Ante la Sir Rajiv abang ke kopuson lo labangso ahut nangchetongdun ke? Sir Rajiv pen pu la ik Bijoy, Sir Bijoy la he. Nangchetongdun lapuson ke. Oh, laso ahut, sir, lapuson lo jo, Sir Rajiv aphan abang ke neli mina si chehang lo he. Oh, ha, ha. Singhason ledet pen, amat ke jirpo jirpi ma ma ma, chehang, chehang lo he. Amat ke neli la Sir Rajiv sir aphan abang ke ning dokpik. Lapen nelitum alanglitum ajoine si non putame kalang. Kethek lo alanglitum nang kalang, kalang. Kejapon ajoine si. Kalang, kalang. Lasi nelitum labangso amohor ahut nelitum penang an Karbi Anglong adang nelitum football pathu dam penang an damlo. Labangso ahut ke sar atum pen kaita chingki ver. Amat neli bang sar aphan pulo. Sar pini neli lason lason birthday party do, lasi nangli jongsi apor dote alomso nangchetong un rai tha. Nangchetong un tha, okay. Neli alangliphan chiningrilo. Lapen alangli neli along vangsi malomso apor sitame alangli nangchipilo. Nangchipilo, nangchetong unlo. Pu ante la Bijoy sir abang ke? Sir Bijoy ta lasonlo. Sir Bijoy pen la Nirupali Poho alun alanglitum dubbing. Lapuson. Dubbing koribom. Amat ke dubbing klembom ahut lapuson. Dubbing klembomlo amat ke. Sir amu, sir kosonlo pupo, Sir Bijoy lason doji pu ne mathathe ne, birthday along lason doji pu ne mane he, chimathathe. Kalang. Athe Sir Bijoy hang neli ning hangpik amat. Kalang, kalang. Ta. Neli ta lo, ning hangpik. Neli ta lo. Lasi sir koson niyomsi dak nanglidun rong ma neli ta chichinine. Amat ke Sir Bipul abang thanlo. Nangli kosonlo pupo Bijoy aphan ning chingsampik, ning hangpik pusi nangkevanpilo. Oh, isi, lason le he. Isi surprise lapen ke nangli damlo pute lake isi gift lo lake. Lason. Kalang lo. Lason le he. Anke laso ahut neli abang ke ajat ta chiponpilo he lapu. Gift tame bangsi nangvanpilo, gift abang ke monit le he. Kalang. Cakes tame tinta neli lason le dolo. Kethom, laso. Kethom. La nangli birthday labangso ahut ke kethom. Ba. Sir Singja atum vanlo, Bipul atum vanlo la. Netum vanlo. Lapuson lo. Prekjak lo pute labangso hachi arni ke. Lake pining lo ma, mate chuning? Pining la. Pining. Tangte ako puthot neli nang-arjuthu-iklang. Nangliphan komat abangphu si nangliphan studio along lun nangpalun-ik chenglo? Chethan-ikji ma kachinghon KAT News kelang rat do-an aphan? Labangso aputhak neliphan lunjir nangpalun cheng ke akehai sir Raikom Terang. Alanglitum ke chethang-ikpik YouTube sitame. Kalang, kalang. Miss MRTV. MRTV. Oh, MRTV, MRTV. MRTV. Kalang, kalang. Alangli Raikom Terang si neliphan lunjir nangpalun chenglo. Halaso ahut alangli neliphan isi ning kangsam dolo he, neli ta guitar koson pupo, guitar barak pensi lason lunlunbom, ja bomlo. Oh. Ali alongsi neli hem along pur do mati. Pur along neli lunpo, ning samthe pu lunlunpo, guitar chorotpo, jatpo. Amat la maching sami alun abang, sir Raikom aning dokpik ya. Amat alangli abang, labangso alun ke record damde nangkok. Pu la neliphan nangpulo he. Record damde nang chok sir. Nangtum jongsi lason nangpon pute ning sampiklo. Pu alam he. Mane nangli labangso ahut ke mane record damde nangkok si pu enik kerot ma kerot. Nangli kelun ahut si hala abang ke nang-arjudun longlo. Nang-arjudun longlo. Amat lasi studio along record damde nang lapuson. Lapuson lo. Anke laso ahut alangli labangso ahut nelitum aphan banghini nangpalun, inut ke neli-iklo, Bikrom Teron, lapen neliphan lo. Lapen labangso alun ahut nelitum jirpho do. Jirpho. La labangso iti pensi. Album lo. Jirpho lo. Lapen laso ahut penang an kirung kerek sitame penang an chepaduklo. Alangli chepaduk ajoine si. Kalang, kalang. Maching sami alun abang ke kopune kopune alanglitum kanghon lapu, arnam kanghon lapu pen. Amat rat nang rat atum aning hangpik. Neli tame, neli ning hangpik. Lapuson lo. Kalang, amat alangli ta labangso alun abang ke hit, kosonlo hit pule pupe ta, rat atum inut banghini. Kalang. Nang-arjupilo jo. Amat ke ithe abang ke tangka kedam pen ta sitame sir, Raikom sir sitame aning chingsamlo. Aning chingsamlo. Hala maching asami pulote la alom ha. Maching asami pu labangso alun-iklo. Labangso alunjir. Labangso alunjirlo di. Neli tame neli ning dokpik labangso alun. Neli kelun cheng alunjir. Kelun cheng nangli studio along ke-record dam cheng lapuson alun, lapuson hedi. Labangso alunjir. Neli ladak Diphu Hembiri Studio, Ranong Pilongsi recording ponlo. Kalang di. Ante nangli hala kecheng la maching asami studio along ke-record cheng pen non pining an, mate non pini anlo nangli ning kachingsam nai alun than-ik tha, rat aphan pachini-ik tha, nangli ning chingsam nai do-i mate isi isi than-ik tha. Nangli ning chingsam nai. Nervous. Neli O Kanghon Nang pu alunjir. O Kanghon Nang. Nelitum Akangsha pensi lun. Akangsha pen. Lunlo, labangso alun. Labangso alun ke non amat ke neli kachini ateng pulote video lapuson ke klang-ik lang po. Klangke lang. Klangke lang, alun chot lang. Alun chot lang. Sitame neli kachini ateng pulote more than 2 lakhs views ke parlo bon. Lapuson. Lapuson ke dolo bon. Dolo. Neli tame arjuju labangso alun sitame. Tangte labang nangli la dosar angbong ke nangli ning kachingsam nai alun ke lahenlo, lapuson non mati kejong pon hedi. Kejong. nangli komat abangphu aphansi, mate komat a-singer aphansi nangli inspirations ke-en pon lapuson titi lo, nangli ning chingsam alun sepo, national, international, mat dak local ilitum along pusitame chok, nangli inut abangphu aphan pu-ik ma? Favorite singer. Ilitum, nang, neli pupo ithe. Ladak ilitum Karbi Anglong ma ke neli akehai sir Bijoy Lekthe aphansi ning ching, Bijoy Lekthe. Bijoy Lekthe. Nangli favorite singer lapuson hai. Ching pu de. Chok, chok. Ilitum ladak Karbi Anglong ma ke neli akehai sir Bijoy Lekthe lo. Bijoy Lekthe lo. Lapen angtan damlo pote neli nongnam kachethang klong. All India along tame alangli chethang klong. Kalang. Papon sir. Papon sir. Oh, ha, ha. Lapen Zubeen Nautiyal. Zubeen Nautiyal. Lason. Kalang de. Ante nangli international dam pulote nangli English alun lapuson ta nangli kehang, nangli ning kehang singer lapuson do ma? Aphrang phrang arju. Arju. Aphrang phrang la. One Direction. Oh, One Direction, One Direction. Oh, laso chethang, charli chethang, chethang, arju. Sitame non laso dak abangke la Hindi lapen ke pu local, ladak ilitum Karbi emethang alunsi nangli pinan focus la he, lapuson ning chingsam. Lason lo. Tangte non puthot alangli mo pen nangchethan-iklo, alangli cultural ahin si pusitame alangli aning hang. Lapuson lasi nangli cultural mate Karbi Youth Festival along aphrang ahut kachepate dundun lapuson do ma, mane Nimso Kirung lapen ke Ritnong Chingdi lapuson kachepate dundun dolo ma? Oh, dolo, neli, Nihangdon Suri lo nelitum. Nihangdon Suri. Aphrang ke Balipathar ke 6 June pu nelitum havar men ke, non abang ke Nihangdon Suri pusi bikoklo. Halaso ahut neli sitame kandunpik, Chong Chingnang, Nimso Kirung, Bangchar Kiku, lahai sitame kandun-o. Lapen nelitum halaso kanbom ahut Chong Chingnang abang ke nelitum Nihangdon Suri pen longver. Longver. Ning chingsam la abang ke. Lapen Ritnong Chingdi lahai ta ahut pen longpo pen kelong longle ke lake kopai lam. Kalang, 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 kalang. La, la. Tangte non apor panohok hepin pen ilitum lunse, tangte non ilitum apor panohok hepin pen ilitum lunsepo aphansi kachupha pulote ilitum lun tame arju ponvek nangkokpo. Lasi nangli ahin pen asap o thihek pen, mate nangli ning kachingsamnei alun tame, mate neli ning kachingsam alun tame lun-ikdet tha. Ilun mang lala. Ala, ho kanghonang nangpo, lasi ne chingsampik. Kalang. Di. Kelun ke isi tame e. Sita Chok, chok. Asap sobes tame nangparju ponpo. Chok. O kanghonang, ne nangkiju alam, sengve dolang ma nephan. Wow. O kanghonang, ne nangkiju alam, sengve dolang ma nephan. Bocherap longle ne penang. La, la, wow. Neli chingsamnei lun la. La, nangli ning chingsamnei lun mate dim. Neli tame, neli ning chingsamnei lun to, nangli lun. Labang ta lun-ikdet tha, ruve lun lo lake. Chok. Athe neli labangso lun pensi nangliphan nangchini chenglo, lasi labangso lun lunvek nangkok nangli. Apor pipa choro lo. O korpi ne nangphan, nangpapho phe nangbang, rupha bang jutap alam, ahok tin ri nephan. O korpi ne nangphan, nangpapho phe nangbang, rupha bang jutap alam, ahok tin ri nephan. Lasi phere ri nephan rupha jutap alam, nangseng chethe non nephan ne nangkiju alam. The non nephan ne nangkiju alam. La, la. Oh, ning singsam do, ning singsam do. Lasi athe tame jumepik, ardi dopik labangso lun. Tangte alangli kaprek asai tame do-ik tahai. Lasi ilitum kachupha pon apot alangli ladak apor ateng pen nangpali thek apot nangliphan tame puthot ako nelitum KAT News abitung ahin pen nangchori-iklo. Lasi ilitum alangliphan la-an sose ahirjume pidun thulo nang, alangli keklem kedam lapen ke lun la-an sose kasonse pon, lapuson jumesen jumesen la-an sose ilitum Karbi arat aphan la-an sose ining nangparongji aphan ilitum ahirjume pidunlo nang, lapen ke nangli la non keklem new project aphan tame neli ahin pen ahirjume nangpilo. Lasi lalo, KAT News kelang arat do-an. Lasi ilitum la-an sose emethang alam lun jutang jubat la-an sose pachan lonang, ilitum chibirti pen la-an sose ingtang kring ilitum lapuson chinghon lonang. Lasi pini chihut chiput alangli pen ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.